Fiel ar gigornel teg at y postyn agosa mae'n mynd. Glychlir yma bella Hewitt. Sgwari Owen. Owen, Letchaws yn ôl i. Teg at Jenkins yn dod i mewn, mae'n disgyn y rhydd yn y cwrs Cosby, Folino sydd yno. Davies, oes y gyfle i Aberystwyth, arbediad wych, a wedyn Rhys Davies yn acrobatag am gyfle i'r tîm cartra. Mullen, Holland. Draper a Robles di mynd lawr y canol, Draper sydd yno. Oedd ar y llinell gan Rimmer a Jenkins. Mi writhrodd Pennec allan o'i gol, ath o ddigon. I Crydd yn sydyn. Routledge. Ar ei droed chwith, groesiad i mewn, teg at Hudson. Hudson arbennydd, mae'n taro'r postyn. O Pennec di giro trona. Groesiad i mewn gan Routledge a Hudson. Yn gryn yr awyr. Hudson i Smith. Draper. Thyn ni'n ôl i Mullen. Mullen lleim di'r cwrs Cosby. Thyn ni'n ôl i mewn teg at Draper. Draper yr ergyd. Arbedig am Pennec. A mae Louis Robles. Wedi rhoi Seintiau Newydd ar y blaen. Seithfed gol o'r tymor i'r Asgellwr. Gicking o'ch yn mynd yn sydyn, Marriott. Teg at Robles ar y postyn pella, Robles arbediad o didog gan Alex Pennec. A mae'n gandryll gyda'i amddiffynwyr. Fiel, teg at y postyn pella, yn ôl Foligno! O, mae wedi dod ar tîm cartra'n gyfartal. 19 munud ar ail hanner di chwarae. Gol gyntaf i'r Seintiau. Ildio'r tymor yma. Am beniad gan yr amddiffynwr profiadol. Clark ymlaen. Davies, yna drosedd. Nag oedd mae'r dyfarnwr, ddim wedi llawer i Aberystwyth yno. Ond wedi rhaid un. O, mae Davies di troi Harrington. Davies yn y cwrt Cosby. A fyd, cyfyriad trwm! O, mae wedi rhaid Aberystwyth ar y blaen! Steph Davies! 20 munud o'r 90 yn weddill. A mae Aberystwyth di troi'r gêm yma ar ei phen. Aberystwyth 2 a Seintiau Newydd 1. Tackle dda gan Fiel a dennill y meddiant i Aberystwyth mlaen teg at Davies. Mae o wedi cael gêm bendigedig. Mae'n troi Harrington. Mae'n cael ei dynnu'n ôl nadi. Thynnu'n ôl i Jones. O, sydd ar y ddiar beth oedd o hwnna. Os a Davies di fod o well yn disgyn. Sydd wedi cael kick o'r smotyn. Fiel cyrraedd na blaen Routledge. Harrington. Ymlaen i Routledge. Allan i Marriott. Mae'n ciwio fyny yn y cwrt Cosby. Clark di un o'i ni. Arbeniad! Heibio i Pennec. A gyda 7 munud o'r 90 yn weddill. Mae'r Seintiau Newydd yn gyfartal. Draper di mynd drwy'r canol. Marriott ymlaen chwilio am Mullen. Mullen. Yn troi i wynebu Rimmer. Mullen. Thynnu teg at y postyn pella. A mae'n taro traws. Robles gath y beniad. Mae dal gan Boateng. Rickett ar dacl. Groesio di mewn teg at Ben Clark. O'na lawi o nag oedd Robles. Tackle ar wrol gan Fiel. Sut ar y ddiar. Nath Aberystwyth gadw hwnna allan. Owen. O'na lawio fan'na, nag oedd. Harrington, o wedi rhaid y meiddiant i Adam Davies! O'r ergyd syth at y golwr. Cyfle euraidd i ennill y trippwynt. Tom Holland ar draws i Harrington. Mae'r bas yn syth i Adam Davies, mae'n cael ei faglu. Jamie Fiel, mae'n Gerdyn Melyn yn fama. A mae ail Gerdyn Melyn i Tom Holland. Gerdyn Coch i chwaraewr y canol cae. Dwi'n meddwl yn yr ardal o Aberystwyth, o'na lot o hogia wedi bod yn betio yn erbyn i heno. Bo chwarae teg, rhaid i fi ddweud, yr gwaith calad, y rhedag, beth sy'n ei ddweud, y desire i gyro'r bel, a chwarae teg i'r bechgyn, ond nhw'n ardderchog heno. Dim bach eisiau meddwl lle sy'n ei wedi cael y 3 points. To go 7 clean sheets in a row and then concede a couple
that were uncharacteristic of how we've been defending is disappointing, especially the first one where he just came in and he's had a free header really. So yes, so it's not all doom and gloom. I credit them for coming back into the game, and really we could have won it there with a header that Louis had against the post. Greg's had a chance as well. You know, that's by the by. I thought fair play to Aber tonight. They really give it a go and you know, look threatening on the counter against us as well. So you know, you can't always have it your own way. Erbyn sy'n yna, mae'n rhaid i cadw yn y gym. A cadw fynd, cadw credu yn beth chi'n neud, cadw siap. A da ni cynllun i chwarae i, a peli rhwng yr ochrau, ni wedi chosi problemau. Maen nhw heb cael un gol yn erbyn o Lenny, a ni bron wedi cael 3 fel la. So, yn anffodus bod ni heb ennill. So, ni yn, wel, mae'n anlwcus yn ni, really, ond ni'n barod i symud mlaen nawr, a gynnu weld beth ni'n gwneud gêm nesaf.